cameng kangicaten tauna pitullrat-gguq kanga tauna uii kangingumanritaqa tuatnatullruat. Tauna wangkut Kiat'irmiuni maani tuatnatuukut-llu. Makunek alingnaqellrianek pitaqamta qavani taqukanek-llu tan'geqlinek-llu tamakunek pitqerraaraqamta imna aauganek. Pitamta taum alingnaqellriim qanra aitarrluku nuaganek autetuukut tegulluta. Nutaan-llu unatemtun pirraarluku kegginamtun minguulluku. Tua-i-gguq tamatum pitarkam tangerqunikut tamaaggun uluta yuuluta ellqurciitun tangerqunegtekut ullagluta tua-i piarkauvkenata waten pitangyuutekluta. Tamatumek takaryuutarluteng ellaita nuameggnek minguutellemtun kegginamtun. Aug'utun ayuquq tuacetun am pilarait alikluku piarkauvkenaku. Okay, we asked the original question about the ritual of getting the first seal. Ak'urtuq pinanriuciat makuneng agayulirteneng makuneng pingata maa-i ak'urtuq pinanrillrat. Waniwa kangia kangirqelluku kangia tauna ayagnengellerni tuatnayartellrata kengli wanigg nalqiguteqataraqa, qanrutqataraqa. Ak'a-gguq avani piyuitellruyaaqut, tuatnayuitellruyaaqut, taugaam taum mikelnguum atin taum naggacugnun ayaucitellran, ayaucitellrata taum, ayaucitellrata alqakurrluni uitaluni tamaani unguvalriit tamakut ciilat makliit ilagarluki uitallermini tavani tekicami utercami alqakuan taugaam kiyaaneng tauna ayallni nallirngan tamatumeng tuatnayarcitellrullini taum mikelnguum. Tavaten mermeng piyarcitellrullini tamakut ciilat. Taum-tawa tauna kengelkelluku piyartellrullini. Taum mikelnguullermini ayallrem tamakunun unguvalriit nuniitnun ayagviatnun amavet kenglilluni uterrluni-llu kiyaaneng alqakuni, alqakuq naangan ayallni tauna nallirngan taugaam tekitellrullini. Tauna taum-tawa piyarcitellrullini. Tamakut ciilat pitaqaqamegteki nakatki egcuunaki qerrutullruit. Unkut ciilat tamalkuit nakatki qerruqluki kiarpaqluq mangqaluki uksuaran-llu nutaq agarqelluki mikumalianqerrluku taimaterqelluki. Tua-i tuatnatullruit tamakut ciilat pitaqaqamegteki nakatki. Tua-i anernerata tauna tuan elaalliuq nakacuuni tuantukluku pilaqngatii. Ataam-gguq tua-i taituut allami tuaten qantuluteng tamakut. Taukut tua-i pitaqetukai-gguq tua-i tauna nakacuugat taum pitaqetuminun pitaqetuluni. Tamatumegam tauten pinguarrluku pitallrullini. Ataam tailqumaluki nakacuit-llu ayagtelluki. Nakatkiurluta nakacuuraqaqa. Waniwa-gguq una maunegterrarnaqa. Kurt Bell. Mangalkum taukuk nulirqelriik yuak, tua-i unguvayuunatek taukuk nulirqelriik yuk'ek ciungani tuqu'urluteng, tua-i-llam tauna tua-i iliit irnian nutaan taum angalkum tuaten piupluku taukuk yuak nakacugnun ilauggluku ayagcugluku. Taum angalkum tuaten piuq'arluku tamakunun unguvalriat nuniitnun nenguluku taugaam tauna unguvalriit nuniit tangerrluku-ll' tua-i tekicami. Ilaita-gguq-am tua-i nakuvvaqluku tauna ayagcetaulria nakacutkun tamakut ciila cillurluni. Tua-i ayurpek'nateng tuana. Ilaita-gguq-am tau͡gaam kenkurluku piaqluku tua-i tauna. Tua-i-gguq tamaani nutaan nutelqetmi kinguani pissuryartami elitaqlaqai tamakut issurit wall'u nailii. Tua-i elitaqluki yugtelluni wangkucini. Tua-i-gguq tamakut pissungelqemini tamaani elitaqlamiki pitpalarai cuklinaqluki tua-i. Pic'arluki tua-i, narulkarluki-ll' tua-i elitaqlamik. Tua-i-am tuaten tamaani ayuq. He expanded on that thing about boys going out to the sea. There was a man and a wife whose children did not live, it was dying off, and then, and so this one child, the shaman asked the man and wife to send that child with a bladder out to the sea. And so that's what he did. And then that boy lived when Augatu tavaat'luni ayallrulliniuq tamakut ungiteng petavataiyarturluku. Okay, he Palarai caknarpak pivkenaki. Tau͡gaam tamakut nakuksii. Tua-i-am tuaten pitut. Taringaqa. What he's saying is that those people that were, or those seals that he recognized that were good to him, he made sure that he made a good, clean kill, you know. Really made sure that he did that. It seems like this was a really important ceremony to go through. Cin-gguq kass'at tekiqercilluki tama tavaten pinanrillruat. Agayulirtetaangan pinanrirluni. Agayulirteneng makuneng tawa pingan, tamaken tamana tamaa-i quliran makuneng agayulirteneng pitangngan, tamana tavatnayaraqa pegtelqerta aturnanrirluku. Waten-qaa ukuk nal'igneng, kayngukluku wall'u-qaa taqesqellqaaci? Taqesqenrilngeraciteng tawa tamana tamaa-i aturnanrillruat. Camun tamana aturyararteng tamatun siilanun atutukseng tamana aturnanrillruat. Okay, I'll do one and I hear something different over there. But Kurt Bell says that after the missionaries came, they stopped on their own. Ii. Kiinanun tau͡gaam black bear wall'u brown bear qanrarani qanranek kiina pitutiniki. Kiina tan'gaurluku kitui. Edward White. Waten pillruatnga augum ap'ama tan'girtuqulluku nutgarluku tuaten arraten qamaken nuaganek kiinaq miiteqluku unatenek allani. Tua-i waten qanrullua anglikuma-gguq pissuryauruskuma pic'aqevkenii-gguq tan'girluni wall'u tamakut brown bear-am akngirrluni tegukuni. Kiinaq-gguq tangercuqaa nuamiunek pimayagni, taum-gguq aneryaarvitngaitaanga. Aneryallrit nuaget black bear tuknguqapiarrut nuaget yukmun, taum-gguq aneryaarvitluki tuqutelalluni kiina kukluku. Tua-i pingaitaanga. Tua-i-llu kinguani qaa-i-llu tayim allrakun-llu 25-aarlua. Turnaviluku tan'girnun tegullruyaaqaanga, nutkategulluku-wa. Taugaam tegginamnun aneryallrunrituq taugaam uluqurlua aneryaartuq tamaa. All the team is taking off as short as realistically, immediately possible. Filming, Okay, that works twice from up Kuskokwim. He said when his grandfather, ellin-tangrrullrani elpeci older men umyuartertullrullinici respect-erluki qigcikluki pitarkat. Maa-irpak-gguq-qaa umyuarterllerpecini makut kingulaaci, taugaten-gguq-qaa yuqluteng pivut elpecicetun, wall'u-gguq-qaa pinritut, pinrilkataa-gguq-qaa waten umyuartequci pitarkat nangnayukluki. Waniwa uii aunakiiquacuaqaqa taraqa piyutii. Makut ciilat makut un'um imarpim pitarkai nangllerkaitneng umyugarpiugiitua. Makuneng taugaam tengmiat makut piyagait kayanguit makut yugnka uii irnianka inerqutuanka waten. And so under state management, you have the opportunity for provision for subsistence and hunting. And so it gives you what you have in your Taugaam piyaaqengraan, kayumyaaqengraan tamakut taanat waten carravaqat irniarit inerqutuanka taugaam uii pilqurkenaki. Tamakut mikelnguut uill' irnianka tamakut taugaten ayuqsunarquq tengmiatun piyagartun. Tamakut pitekkluki inerqutuanka. Irniaqenrilngamki tamakut kayanguit tengmiat piyagait tukraqata. Angturriqvaaraqata-llu kia ayuum malingcarluku ayaullkaku ayautqatallilikaku inerqurciqaqa angu aanii aanak ukuqaqilluku angu pilqerkenaku, tuquciqerkenakek. Aanak taukuk auluk style-muciqniluki taukut irniarit. Tapirvigniluki makut naruyat. Naklugnaqniluki tamakut mikelnguuniluki aanaituraluki tamaana aulukskarraanaki pilqerkai. Taumeng inerqutuanka. Well, he says that for him, he doesn't think that there's not much danger to the seals right now, but he tells his children about the birds that when birds have, the physical responsibilities that they have on the land. And then, secondly, with state regulations in place, we are obliged Tua-llu cakaminrituq wangkuta pissulallruukut tua-i-llu aanamta pitarput kencikluku, quyakluku cak. Tua-llu maa-i wangkuta aataurtellriani taum-llu tua-i aanautua nallunritai qetunrangqerraan. Qetunrani qangkiirtaqan cakneq quyakluku ciuniularput. Tua-i ikgellqerkenaku. Pitait tamalkuita quyakluki kencikluki sarteqerkenaki, tuq'armun pilqerkenaki avaken inerquutngameng tua. He's, maa-irpak. Quivet tamaten tallruaqa. Wangkuta tenganaulrani ayagyuaqluni qanrutestailni. Ataraviartuq-qaa makut maani qanegcekuvciki, hey, why you came? news or time-amek cikiqegluki ayuqucegturluta wangkugna yuungnaqellrit amsutesnia nalluuteng. Piingalluutnaika nalluvkaranka. Tua-i waniicuilama ak'arteng aaniruyuciqa ak'allaraat makut wiinga qalartellrut alliilganka piciukut. Maa-i cali piyuyaaqut taugaam tamarrluni kass'atlitnauguulriit igtait. Atawayartuq time-amek kass'amta cikiqaqakut KYUK Radio-wa-llu news-atlum ciulirmi qanqaqungelitnaurluki niatet ikayurciqaakut. Time-amek cikiqecekakut quyanartarrliq amlugturlitarrliq. Quyana, Eliza. Alerqutuitkut tamaa pissuqataarqamta tan'gerqaluni. Uksurmi-ll' atuulriat tua-i Mamkingurmut ikugmeng wallaaqnarqellriani. Tauna-am avani Qaqkumiun alerquutnguuq ingrinun tan'gerqaluni pissuqataaqamta wall'u ayagakumta, ayaguktauna tegumiaqeralluku. Tua-ll'-am ayagpakaqluta tan'gerliim curukarciqelliniakut. Tua-ssuq makut tan'gerliit yugtun ayuqut, unatemten wall'u tegutuut. Eg'amian-gguq wani nutegput teguailgagu ayagamek cikiqilarput. Tua-ssuq taum anirturciqaakut. Nutaan cikiqluku teguqarkauluku taum wangkuta cut'artuq. Temaaa. Tengni angalkevqellruukut, angalkevqelnallrulliniukut. Tamakut tamaani picirguitnek wangkuta pelaraput. Picirguitnguluteng tua-i angalkurtanek. Uitarrinretaqa tauna picirguiq? Piciuq tua-i. Piciurtenani angalkurtauluni. Angalkurtuunrangayagtauluni wangkuta. Tamakut tamaa-i ukvangamta matemun Agayutgun tamakut tamaa-i amllellriit iinrut-llu wiingaat-i wiinga. Tua-llu maa-i nunamni unanicnarmiuni man'a maklagsaraq pegcuitarput maa-i ayagyuarenritngeraan-llu allrakuarqan up'nerkaami piteqerraarqan maklagmek. Cali allrankutellruluni. Ciuqlimek amun piteqerraarturarqan qamingkatuli maa-i apqemtengu uqiqurrlainalartuq. Maklagmek taum, maklak tua-i ciuqliq pitaa yugnun tamalkuan anguqutketuq emgartuuma. Tua-i ciuqliq tua-i ayagyuarenrilngeraan allamineq tamak'acagan maa-i cali pegteksaunaku man'a tekilliu. Tauna tua-i maklak taguskatgu itumlluku tamalkuan anguqutkartuq emgartuuma. Tawaten tua-i wagg'uq uqiqurluteng. Tauna tua-i pitangyuqluteng wangkuta piciilnganani piyugiaqeta. Piciuq maa-i pegteksaituq. Maa-i atam nunamni tua-i tangliartuq. Una tua-i ciuqlung maklagsarkani. Tua-i ciuq nagyuniurluteng nunat'arqan. Tugmek wakiingan pivkenaku wattamek taugaam taqiqluni. Tamarraingan pivkenaku kass'allarranek tapirluku tapnerni. Okay, he's also responding to your earlier question if those rituals are still on. For him, this Philip Moses from Toksook Bay says they still do the first seal, not only the first young man seal, but the first maklat of the season. What they still do is the women look forward to this. They cut the maklak up into blubber and meat, and then they call the whole village to come for the share of the whole thing. So they don't keep it for themselves. What they do is they give it away to everybody else in the village. And not just the pieces of the seal, but they also today include, like, things they buy from the store, pieces of cloth or crackers or whatever, you know, whatever. Pitekluku, cagguq imna pitekluku tamana maklat cikiutetatgu ilameggnun. Tua-i waten piciraqluku waten kina imna ciuqlinek waten up'nerkami piaqami meryutuuq maklat. Tamatna pitekluku meryutullrat anguyugtutekluku pilaameng waten uksumi tamaagnek maklainek piyuitek. Waten uksumi. Tamana meaning-angqertuq apiitii kenkuyutnguluni. Kenkuyun tua-i meaning-aqata. Yaa. Tua-i tamakuuq. Kenkauq. Okay. You asked for the reason for this sharing, you know. He said, Philip Moses said, Cikiyaramek wani-wa 10-12-aqliarkauggukuk. Wani-wa tua-i wiiqanqaqatartua carmek wani ellakatalliini.